olemme Aarteeris, täielikud tekijät. Me peaksime asutama seiklejate salaseltsi. See pole siin mingi laste mängu väljak. Me teeme kõik, mis suudame, et leida lahendus igas seikluses. Yeah! Need teie mängud on väga toredad, aga sa pead oma tuleviku peale mõtlema. Ma tahan saada arheoloogiks. See on väga tore, et oma aarde kaardiga Indiana Jonesi mängid, aga me isaga loodame, et sa teeksid midagi kasulikku. Tere, vana isa! Leidsite küles. Sa alahindad meid, vana isa. Järgmiseks korraks ma mõtlen midagi palju keerulisemat välja. Keegi on kõiki neid inimesi mürgitanud ja meil ei ole õrna aimu ka, kuidas või millel. Läkski lõhti pärast nii pikki aastaid. Vanaisa, me oleme siin! Vanaisa! Nad käituvad nagu nad oleksid lapsed. Et neid ravida, tuleb leida vastumõrk, milleni viib see märkmik. See on teie uus seiklus. Vanaisa! Meil on meile heitlikult vastumürki vaja. Me ei ole veel praegu suutnud midagi leida, mis aitaks. Tunni jooksul vastumürki ei leia, siis me kaotame esimese patsiendid. 48 tundi. Mitte praegu, Emps! Ta sõli klotsi ära! Sülita välja, sülita!